Chongmari sampai phaimani jorao daton bangmani nukjakha Bamatia Bidhan Sabha amchaio. Bamatia Bidhan Sabha Centre ni MLA tabukni candidate Krishnodhan Das ni sakao obo hai kok silchamung kasaka. Hapangni panda ringwi Self Help Group ni bwrwi bodolrokno nokni ringwi twlangwi daton bangmani nukjakha. Self Help Group ni bisingtwi vote paiya naimani nukjakha Bamatia Centre o BJP ni candidate Krishnodhan ni yaktwi. Obo haino lukurokni kok silchamung. Tong kosong tongnai bwrwirokno rang bai vote paimani, rang bai vote paimani kok biti rwmani kok awai khlaimani nukjakha Krishnodhan Das ni bwkhaktwi bini baithangni nogono kaisa koklam pandani bisingtwi. আপনারা নিজ নিজ স্থানে বসে থাকুন, শান্ত হন একটু। আমরা ওখানে খালি আইসি বলে এদিকে আইসেন কে লিগে? আপনারা কোন দিকে যা? যাই যাই গেছে কই যে? তাহলে বলে ওখানে আছে? আমরা ওখানে আছে? তাহলে এইদিকে যান, এইদিকে যান, ওই করে। ও, আপনারা যাইতেন না, মনে করেন আরেকজনে তো যাইবো। দিদি, নিচে নামে যান। ঠিক আছে, নিচে নামে যান কেন? আপনারা একটু কষ্ট করে নিচে গিয়ে দাঁড়ান, নিচে গিয়ে দাঁড়ান, যান। এদিকে যান। আপনি ভিড় করেন না, বাইরে নিচে যান। যারা আইছে, তারা, যারা আইছে, কি দেখো, তুমি আইছো? আমি তো জানি না। আমি কইতেছি, আমার বেটি দিয়ে আইছে না। আমি পিছন থেকে